señorita. Buenos días. Tome asiento. Sí, gracias. Señorita, buenos días. Vengo a una consulta prenatal. Me hice unos estudios y salí positiva y tal parece que tengo de 7 a 8 semanas. Ok, muy bien. Para iniciar con su consulta prenatal, primero necesitamos obtener su expediente y su historia clínica. Sí. Le voy a realizar unas cuantas preguntas. Está bien, señorita. ¿Cuál es su nombre? Juana Muñoz, Sí. ¿Su edad? 31 años. Ok. ¿En su familia hay personas que padezcan diabetes? Sí, mi mamá. Ok. ¿Hipertensión? No, ¿Algún tipo de cáncer? no, tampoco. Ok. ¿Se sabe su tipo de sangre? Pues no estoy muy segura, pero creo que es A positivo. Ok. ¿De dónde es? De aquí de León. ¿Cuál es su estado civil? Casada, ¿Su ocupación? comerciante. Ok. ¿Tiene residencia propia o...? Sí, Sí. Ok. ¿Escolaridad? secundaria. ¿Toma, fuma, algún tipo de droga que haya consumido? Pues tomaba tiempo atrás, sí tomaba. Ok. ¿Hace cuánto más o menos? Como unos 7 años aproximadamente. Entonces, ¿es diabética? Sí, señorita. ¿Hipertensa? No, Ok. ¿Ha tenido alguna cirugía? no. ¿Le han hecho alguna transfusión de sangre? No, nunca. ¿A qué edad fue su primera menstruación? A los 13. Ok. ¿Su ritmo es normal? Sí, ¿Recuerda la última fecha de menstruación? fue en enero, ¿Más o menos los primeros? como el 6, a mediados de enero, como el 15 de enero. Ok. ¿Ha tenido hijos anteriormente? No, ¿Tomaba ácido fólico? sí. Ok, entonces aquí no. Dentro de sus hábitos alimenticios, dígame usted cómo se encuentra, ¿ha tenido mucho apetito, poco? Sí, siento así como que todo el día tengo sensación de que quiero de comer. Ok. ¿Sed también? ¿Mucha sed? ¿Poca sed? Sí, pues sí, también sé. Ok. ¿Dolor intestinal? No, ¿Ha tenido hinchazón últimamente en sus piernas, sí, manos? un poquito mis piernas. Ok. ¿Vómitos, náuseas? Vómito y un poco de asco. ¿Cómo es su orina? Las características. Pues es amarilla fuerte, oscura. Ok. ¿Va muchas veces al baño? Sí. ¿Más o menos? Sí, como unas 7 u 8 en el día. ¿Y nota algo extraño? Que se vea roja, un olor diferente. No. Ok. ¿En sus evacuaciones, cómo son? Pues a veces nada más hago una vez al día. Ok. ¿Tiene dificultades para hacerte el baño? No. ¿Gases? No. ¿Dolor? No. ¿Ha observado que haya tenido mal aliento? No. ¿Hace actividad física? No, tampoco. ¿Cuántas horas duerme al día? Pues regularmente de 7 a 8 horas. ¿Despierta durante la noche? Sí. ¿Tiene problemas para conciliar el sueño? No. ¿Ronca? ¿Es sonámbula? No. Ok, dice que no realiza ningún ejercicio, ¿verdad? No, señorita. ¿Tiene algún problema para hacer ejercicio? Pues no. ¿El baño? ¿Cada cuándo lo realiza? Pues una vez al día. Ok. ¿Y el lavado de dientes? ¿Cuántas veces lo hace al día? 2 veces. Ok. ¿Ha tenido dolor de cabeza? ¿Vértigo? Un poquito de dolor de cabeza. Ok. ¿Alguna alteración que no pueda atender no pueda poner atención? No.
Dificultad para ver, escuchar, oler, gusto No. o tocar las cosas, ¿no? Ok, ¿con quién vive? Actualmente con mis papás, en casa de mis papás. Ok. Por último, ¿se ha sentido irritable últimamente? No, ¿Culpa? no, ¿Se ha sentido preocupada por el cambio, por el embarazo? un poquito. ¿Sus prácticas religiosas interfieren con su embarazo? No, ¿Ha tenido dolor en alguna otra parte de su cuerpo que no sea la cabeza? no. Muy bien, ok. ¿Cuenta actualmente con su cartilla de vacunación? Sí, señorita. Aquí la traigo precisamente. Ok. Pues muy bien, tienen todas sus vacunas completas. Ujú. Vamos a estar al pendiente de las vacunas que sean necesarias durante el embarazo Ujú. y se las iremos indicando durante su control prenatal. Está bien, señorita. Y por último, ¿me podría decir si usted toma algún medicamento? Sí, ahorita estoy tomando se me olvida ese nombre, glibenclamida. Ok. Bueno, muy bien. Esto cuenta parte de su historia clínica y de su expediente. A continuación le voy a pedir lo siguiente que vamos a necesitar para continuar con su control prenatal. Ajá, A partir de ahorita va a estar viniendo una vez por mes. está bien. Y después de las 28 semanas, cada 2 semanas. Y después de las 36 semanas va a estar viniendo cada semana hasta el día de su parto. Está bien. Durante la exploración física debemos de revisar la coloración de los tegumentos, hidratación, edema, lesiones o si hay algún hematoma en la piel, dolor a la palpación, zonas con eritemas y revisar si hay edema en la piel presionando. También durante la exploración física debemos de considerar tomar la frecuencia cardíaca, la frecuencia respiratoria, la toma de presión arterial correctamente, y tomar la temperatura. También debemos de tomar la talla y peso. Complementario a esto se realiza una exploración mamaria y un tamizaje ultrasonográfico. Muy bien, para continuar con el seguimiento de su embarazo, vamos a necesitar unas pruebas diagnósticas. Le voy a solicitar un hemograma, un urocultivo, su grupo sanguíneo para conocerlo exactamente, pruebas de BDRL y de RPR para saber si usted tiene sífilis, de VIH, de hepatitis, una citología cervical, glicemia, un ultrasonido para conocer exactamente las semanas de embarazo, así como el estado de su bebé. Y en su caso, y por su condición, vamos a suspender la glibenclamida y vamos a estar tomando 5 miligramos de ácido fólico al día y 1 gramo de calcio. También usted debe notificarme inmediatamente si tiene alguno de los siguientes signos o síntomas, si usted llega a ver lucecitas, a sentir ruidos extraños en sus oídos frecuentemente, dolores de cabeza, contracciones muy fuertes, algún tipo de sangrado o cualquier líquido transvaginal que usted vea que sea en exceso, hinchazón en sus piernas, fiebre o dificultad para respirar, así como si tiene náuseas o vómitos muy frecuentemente. También
respecto a su vida diaria y cotidiana, vamos a tratar de tomar ciertas medidas de precaución, como lo va a ser el uso correcto de su cinturón de seguridad. Usted siempre debe de colocarlo en la parte inferior de su pancita y no presionándola. Por su peso actual, lo más recomendable es que durante su embarazo no sobrepasemos los 11 kilos. Entonces vamos a tratar de que en el primer trimestre comer más alimentos que contengan ácido fólico, vitamina K, A, calcio, hierro, que los vamos a encontrar principalmente en las carnes, en las proteínas, en las legumbres, espinacas, todos los que sean verduras y alimentos verdes nos van a ser de mucha utilidad para el crecimiento correcto de nuestro bebé, principalmente por su alto contenido en ácido fólico. Durante el segundo y el tercer trimestre vamos a intentar agregar más proteínas y grasas a nuestra dieta. En este caso las proteínas las vamos a poder encontrar en las carnes, vamos a consumir un poquito más de pollo, carne de res, pescado, atún, salmón, lo que a usted se le haga más conveniente, así como en algunas legumbres. Para las grasas yo se lo recomendaría incluirlas únicamente en las colaciones, ya que no podemos estar subiendo de una manera descontrolada el peso. Vamos a recomendar 3 comidas diarias y 2 colaciones por día. Entre las comidas podemos preparar desde el desayuno, podemos incluir para una dieta de más o menos 1500, 1600 calorías. Podemos tener desayunos donde podamos incluir 3 tortillas, más o menos 28 gramos de jamón, queso, espinacas y una taza de leche. Para el almuerzo o la comida podemos preparar una taza de arroz o de pasta, la podemos mezclar con pollo o con carne de su preferencia. También más o menos aproximadamente 30 a 28 gramos, que más o menos cumple los requerimientos de proteína necesarios para su bebé, juntándolo claro con las otras comidas. También durante la cena también podemos hacer prepararnos una lata de atún, media lata de atún con verduras. Muy importante que las consuma en el primer trimestre de su embarazo y las siga consumiendo. Y para las colaciones podemos comer una taza de arroz con leche, algún pan tostado con queso y aguacate. Y así podemos controlar el peso de manera más adecuada. Pero no se preocupe, para no hacerlo tan complicado, le vamos a entregar un plan de alimentación. En este caso yo le voy a incluir una lista de los alimentos que contienen principalmente los requerimientos que usted necesita por trimestre. Y así usted puede escoger una porción de cada parte de la lista para completar su comida, su almuerzo, su desayuno. Y también ideas y opciones de colaciones para que usted pueda escoger las opciones más saludables sin incrementar nuestro porcentaje de grasa de manera irregular. Para llevar un embarazo sano también no solamente debemos de considerar la dieta en la alimentación, sino que también debemos de empezar a incluir un poquito de ejercicio. Debido al sedentarismo no vamos a poder comenzar con actividad muy intensa, pero sí podemos incluir caminatas durante 20-30 minutos todos los días para complementar nuestro plan dietético. Y conforme veamos los avances podemos ir incrementando un poquito la intensidad de esta actividad física para evitar el descontrol de la glucemia durante el segundo y el tercer trimestre. Esto ha sido todo por su primera consulta. Nos vemos la próxima vez con los estudios que les solicité. Y espero que estemos viendo un cambio en el tratamiento de la diabetes y su embarazo. Está muy bien, señorita, muchas gracias. No, hasta luego. Ahora vamos a ver el segundo video donde tenemos las maniobras de Leopold, la auscultación y la medición del fondo uterino. Las maniobras de Leopold, y también dentro de su evaluación realizamos la auscultación y la medición del fondo uterino. Primero, antes de realizar el procedimiento, tenemos que indicar a la madre que vaya al baño y que se ponga en una posición supina y cómoda. Antes de realizarlo, nos presentamos con ella. Hola, buenos días, mi nombre es Jessica y le voy a realizar las maniobras de Leopold. Con estas vamos a conocer la posición y el estado de su bebé para el momento del parto.
Primero, antes de comenzar las maniobras, vamos a levantar la blusa para poner al descubierto el útero de la madre y podemos poner una sábana para que ésta se sienta cómoda. Para la primera maniobra vamos a poner nuestras manos en la parte superior y con esto vamos a medir el fondo uterino. Ya identificado, en la segunda maniobra se ponen las manos a los costados y identificamos la posición del bebé. En este caso nos damos cuenta que es dorsal izquierdo. Para la tercera maniobra vamos a bajar nuestras manos y vamos a identificar la presentación en la que viene nuestro bebé. En este caso sentimos que es redondo y duro, entonces sabemos que es una presentación cefálica. En la cuarta maniobra nos colocamos detrás de la madre y podemos saber el grado de encajamiento, pero esto lo hacemos después de las 28 semanas de gestación. En este caso nuestra embarazada tiene 23 semanas, por lo que en las 3 maniobras siempre nos vamos a encontrar del lado derecho y frente a ella. Después de realizarlas, como ya conocemos la presentación del bebé, podemos realizar la auscultación fetal. En este caso sabemos que se encuentra del lado del dorso izquierdo, donde vamos a poner el Doppler. Con esto vamos a identificar que nuestro bebé tenga una frecuencia cardíaca de 120 a 160 latidos por minuto. Se le pone el gel al Doppler y después de esto se presiona justo detrás. Lo estamos poniendo del dorso izquierdo, donde se va a encontrar sus hombros y es más fácil identificar la frecuencia cardíaca. También esto se hace con un pinar. Después de haber realizado la auscultación, vamos a realizar la medición de fondo uterino. Esta siempre se tiene que realizar elevando la cinta métrica y va desde la pelvis hasta el fondo uterino. Y vamos a estirar en manera horizontal. Y en este caso nos da 20 centímetros, que evaluándolo con la escala coincide con que tiene 23 semanas de gestación. Para finalizar, le indicamos a la madre lo que significa todo lo que acabamos de realizar y le ayudamos a volver a su posición normal. Retiramos la sábana, volvemos a tapar y le ayudamos a levantarse. Y eso sería todo para concluir las maniobras de Leopold, la medición del fondo uterino y la auscultación del bebé.